Jamot loi, tonzim loi loi forok bad di bafi ebar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafi ebar zati loi. Añárar thela. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 12 tarík Septembor 2023, Mongolbar. Arkanor tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor. Foila hóbor óilde, Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar dawotor uore Fransor raza Emmanuel Macron Bangladecót foóñiccé. Prime Minister Sheikh Hasina eni de bade airportottú estekbal gorí barai loiyé. Yárfore dunó decór taallukator uore yó ar bicí dhoilla dustidarir uore Bangladec adde Frans 1973 lóti dustidari asé de iínor uore bicí hotábattára hoiyé. Fúañti Bangladecót asé de mozlum Rohingya zatir uore yó hotábattára hoiyé de héçe bútore foila cúrur mazé Franse International Court of Justice, ICJ mazé mamala soler de yíanor mazé himayot goríbo de yían wada diyé. Yárfore yar age 2019 mazé Gambiyaye ICJ mazé Bormar hókumotor hélaf kes kúille de yíanor mazé yó Franse zeddúr ítarattú hoó forer héddúr hoiyé. Ehóno muúmikká zaiyaré hás gorí ze honó Rohingyar mamala mazé Franse hámica Bangladec loi mili ar dec duniyar loi miliyaré Rohingya ókkolor himayot gorí zaibou. Ar ehóno takriban 10 lak yuro foijjonto modot goríbar elan ó goijjé, héçe takriban 7.1 miliyon Ameriki dholar bonibó. Aró hoiyé de Franse hámica UN loi foijjonto miliyaré hás gorí Rohingyar mamalar uore har woktot ham gorí zaibou de yíanoré yó hoiyé. Goto háilla 11 tarikor mazé Bangladecór Noahálir elaka Baiconsorot asé de Rohingya ókkolor hál haliyot saibálla uggúa delegation giyé. Delegation íba hás gorí UN or Under Secretary General UNDP r ar Asia Pacific or General Manager. Yárfore goto 10 tarikor mazé ítara Baiconsor dhiyar mazé Rohingya ókkol loi mulakat goijjé. Éçe mulakatot bicí dhoilla hotábattára hoiyé ar hás gorí hotá hoiyé de maiyafuaindor hókkor mutallek ar taalimor mutallek, hás gorí maiyafuaindor torbiyotor mutallek, hás gorí elomor mutallek hókumot loi foijjonto diyan sóhuliyot diyé yíanor uore hás gorí saásita goríbar anjam loiyaré giyé de yíano hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárfore arekkán hóbor óilde, UN or matahate Rohingyar jenosaidor kesor uore UN e banai diyé de IIMM or torfóttu ekkán report niyalaiyé. Report yíanor mazé hás gorí IIMM or azad tehkikor zimmadari hísafe yar age yó Bormalla zedún report ókkol tuillé, iín óti ehón nuwa gorí report ókkol banaiyé de iínor mutallek hotá hoiyé. Ar ehón foijjonto insani hókkor hélaf worzi goijjé de yíanor uore hás gorí Bormar awamor uore, Bormar decóittar uore nicana banaiyé de, ar Bormar decóitta ókkolor uore ottú háwaye hámla goríyaré maincór gór duar óti aró bicí dhoilla zulum ókkol goijjé de iín fura rekod asé. Yárfore hé report híanore Bortaniyat asé de uggúa insani hókkor dhaáiye himayot gorí aiccé. Yárfore aró endilla Bormar zalem hókumotore ze honó surote insafor tole aníbolla, yárfore fottí ekkán cisor insaf loibolla yíanore uore yó mutaleba goijjé de yíano ítarar tehkik mutabek niyalaiyé de reportor mazé leikké de ettú zana giyé. Yárfore arekkán hóbor óilde, goto háilla 11 tarikor mazé Mongdur elakar bordarottú Bangladecóttu giyé de tinzon Rohingya ziín refugee kempottú ítara border guardor átor mazé dóra háiye, dóra hái baade ítara elakar BGB ye ítarare tahkik gorí baade ehón Mongdur mazé foóñsai diyé. Ar hítarare Dudaing elakarttú gireftar goijjé, ar ítara Nappurar gañçóttu faraiyé de endilla yó tarattú issú faiyé. Ar ehón hítarare border koros gorí gair kanuni Bangladecóttu giyé de kanun loiyaré Mongdur siti adalotor mazé foóñsai diyé bóliyaré yó elakattú diyé de report mutabek hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárfore aró hoódde, Ar hítara nize baze zubani issú diyé dé, hítara 2017 mazé Bangladecót gilgói dé éndilla manúic. Ar ehón héçe dukkór hálot din bodin dhoór óiye dé yíanolla bóliyaré nizor decót wafes aigiyói dé éndilla hotá yó hoiyé. Yárfore yó ítararé ehón ek toró dofa loiyaré moddima kúille héng hoiyó hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore arekkán zoruri hóbor óiye dé, goto cúkkurbar din lóti Bangladecór muktalif kemp ókkolor mazé hás gorí hókumotor adígar adde ar kessú Ruáingga koumor zalemor dhái ókkol zetará hámica Ruáingga ókkolóre honó kosúri sára zulúm maradóra goré ar lutmat goré, héndilla kessú wotoni koumi gobdar ókkol loi miliyaré muktalif kemp ókkolor mazé becá-becí zulúm ókkol gorér. Óiya noóiya manúic ókkolóre gireftar gorér ar thiañ foicá gunári lor, hás gorí gór-duar foijjonto báñga loi bicí dhoilla zulúm gorédde yíanolla ehón kemor mozolum Ruáingga bái boináin ókkol becá-becí perecanot ar dhoorot hóufor mazé asé. Kiyóre monmani zulúm gorí baade hítara mojbur gorí bicí dhoilla hotá loi bídiyo ókkol lor, ar kiyóre hókumotor adíkar ókkolor átor mazé gosái der, ar kiyóttu dhahañthi gorí górot ziín fai iín lizargói, ar kiyóre maradóra gorér, endilla zulúm iín Israile Folostinor uore nógoré, hás gorí iínor uore dec duniyai óti ar Ruáingga koumor sorbará óti beggúlun suk kúli nódeké fán gorí sai táikke, aró ítarar hímayot zalemor uore tuáñrattú zendilla mone hoó endilla zulúm goró, hé torika loiyaré zulúm gorá far, ar yiánor uore honó insáf nái. Muhajirin Ruáingga ókkolólla insáfó tarár, kanunó tarár. Fúnoiya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.